Сегодня состоялось одно из ярких событий в культурной жизни республики. На сцене Национального театра Республики Тыва состоялась премьера первого тувинского мюзикла. Данное событие можно назвать поистине историческим. В основу сюжета первого тувинского мюзикла легли народные сказки об Оскузоле, добром и честном мальчике-сироте, о его нелёгкой, но очень увлекательной судьбе. Актёр Ачыты Салчак сыграл главного героя Оскузола и поделился своими впечатлениями, рассказал особенности работы в жанре мюзикл. Ийе, харын ам черле өскүс кижини ойнаары ам кандыг-даа белен чүве чок боор, ам черле берге. Мюзиклде болза шынап-ла ам артист кижи бүрүзү боду ырлап турар. Бир кижи-ле ам эвээш дизе-ле ам беш-алды ыр ырлап турар дээн, ам хөй дизе-ле 10-15 дээштиң ырлап турар ам. Дыка берге, 2 ай дургузунда болза бис-ле театрның артистери болза-ла кызып тургаштың бо ындыг улуг шиини болза тургузуп кылып алдывыс. Ам бөгүн болза шынап-ла ам бир дугаар чонга болза көргүзүү, премьеравыс болуп турар. Ынчангаш ам театр артистери черле шыдаар бис, черле ам боттарывыстың ажылывысты черле ам чонга кандыг ажыл деп чүвени ам силерге, бис чонувуска көргүзүп, бөгүн ойнап бээр бис. Великолепная игра актёров, костюмы, декорации, свет, музыка, хореография — всё идеально сочеталось в едином представлении, ярком и волшебном. Премьера первого тувинского мюзикла прошла на ура. Был аншлаг. Зрители получили огромное удовольствие от постановки. Каждая сцена музыкального спектакля сопровождалась аплодисментами. Мюзикл, безусловно, удался. Это большой, большой, большой прорыв в нашем культурном творчестве. Мюзикл на тувинском языке — это что-то с чем-то, мне очень понравилось, безусловно. В общем и целом, всё прекрасно удалось. И классно, вкусно, молодёжно. Я бы ещё раз посетил мюзикл. Поздравляем вас с премьерой первого тувинского мюзикла «Сырын хатын тоожузу». Ваши аплодисменты, дорогие друзья. В создании музыкального спектакля участвовали профессионалы из разных уголков страны, чей труд высоко оценён артистами, зрителями и благодарственными письмами главы правительства. Режиссёром-постановщиком мюзикла выступил Александр Лебедев, главный режиссёр Омского государственного музыкального театра. Как работалось с приглашёнными режиссёрами и другими специалистами? Вот я очень хочу сказать, что они такие большие молодцы, потому что их методика тоже очень интересная. Режиссёрувус ам Лебедев Александр Юрьевич-биле ажылдаарга дыка-ла солун, тускай режиссёр чорду. Кижи ол режиссёр-биле ажылдап турза кээр, чүге дизе мен ол режиссёр-биле ажылдап кээш болза, шактың эрткенин билбейн баар мен, аштаанын безин уттуптар мен, бир үнүп кээримге, уже караңгылап каан боор, ынчангаш болза дыка-ла ындыг эптиг деп болур режиссёр чорду. Благодарность главы Республики Тыва Лебедеву Александру Юрьевичу, главному режиссёру Омского музыкального театра, режиссёру-постановщику первого тувинского мюзикла об Оскузоле «Легенды ветров». Первый тувинский мюзикл «Легенды ветров» стал возможен благодаря инициативе Культурного фонда имени Кужугета Шойгу при поддержке Министерства культуры Тувы. Юлиана Очур, Эрдене Ондар, Культыгина Шина, 108 канал.